Reynaldo Ray Fiesta Sentensiador Award. Search for a $1 million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Madel? Sir there? Rabiin. Kinabi nga may mesa ka dito eh. Jack min makaturog, sir. Iso nga imayak dito eh. Ore met siyak. Siyak man makaturog. Mabaling ka tidak to gawit ti abay mo? Ay, saan na, sir? Mabangking nukwan. Itisang ati pagtugawam. Nagdugaw manunemi ni Sir Rodel iti sangok kat siyak ti matmatmatan na. Guwapo ni Sir Rodel manunemi. May isang engineer iso ti burdak kadakwada nga talo nga lalaki nga kakabsat. Doktor ken doktora dagiti naganak kadakwada. Wen, nabayigbasitan manunemi nga katulong dak. Kata nga may mayat ta nagbalinda nga na siya at kanya. Aging ka nagtimek. Love problem? Awan pa'y boyfriend ko, sir. Ngem, adakras mon. Adan? Sino? Sorry, sir. Jacket nga baga. Ketsi ka, sir. Sigurado nga do ti babae ti biyag mo niya. Dahil ta kinagwapom, ken may saka nga engineer. Well, Jack Libaken. Ado. Ngem ni Maysa, kadawan ti mariknak nga ayat kadakwada. Ngem addan nakariknak iti ayat. Sino, sir? Sorry. Chakbet kayat nga ibagagan ka. Ala ni sir. No, saan nga love problem? Amangan met no family problem. Ibaga, baka makatulungan ka nga. Naalas ti istorya ti biyag mi, sir. Kit na kayo. Napintas lakit diyan niya, sir. Well, hindi naggraduara ko niti college ket may sakon nga board passer. Napili ang model family ti pamilya mi. Naggraduar kam amin. Wen, ket dagiti duwa nga kapsat ko, architect ken accountant. Napintas pamilya da. Inem ti apo ko da papakin ni mama. Ket siyak laeng hindi pa'y nag-asawa. Napintas ti istorya ti biyag niya. Wen nga rod, naimbalig yan na pamilya. Ket sika. Mabaling ka di, ang nga maamuan no anya ti kunam nga naalas ng istorya ti pamilyayo. Inistoryak nga rod manunemi ken ni Sir Rodel no apay ako nak nga saan nga na siya at ti istorya ti pamilya mi. Talo kami nga kakabsat Tres Marias manunemi ni Manang Maan, Maria Anita, ken kastamatan ni Manang Mabel, Maria Belia, ken siyak Madel Maria Delia. Inistorya ken kuha naman ng name nga makitaltalon makibangbangkag ni tatang ket da kami lang agkabsat kini Manang Mabel ti ayaban na iti taltalon iti bangkag nga ore kam na nakangis-ngisit gabot ti darang ti init. No pa nagraraep, mapang kam agraep, no pa naggagapas, mapang kam aggapas, no ingkam agburas kadagiti mula ni tatang nga natengak, tabungaw, kamatis, sili, tarong, okra, otong kanda dumapay. Idin to taniman ng maan, manunemi kita pinagbalin na nga dunya. Wen, agdalus ka no, aglaba ka no, agluto ka no, iso ka no't ubra nang nimit nanang manunemi ti mangububra. Tati plano manunemi ni tatang, manunemi iti kabsat mi nga ni manang maan kat pagbalinan nga napintas, modelo, artista, nga data into no agbasa ni ti college ket agkuleyo aggraduar ipaasawa ng tukano ti baknang. Kinabudno naman ng nemi ni manang maan ti pag-ipanan ni tatang kadagiti paglaklakwan na kadagiti apit na. May gatang iti pag-arwat na, pagpapintas na, arwatan no, usarin ti baysa nga balasang. Kida kami kini manang Mabel. Iti
asla masyumsyuman manong nemi. Nga dito tiga po na no apay nga kinagura mi ni tatang ket ni nanang ananawaan namat ni tatang awan ti maramidan na agsipud ta naturay ni tatang manong. Nga dito tiga po na no apay nga kinagura mi ni tatang. Ket deta. Iti naggraduaran manong nemi ni Manang Mabel nagtalaw naggraduar ti high school ket may sa isuna nga sales lady ti may sa nga department store. Third year college idi ni Manang Maan idi agraduarag metten manong nemi ti high school ket nagtalawak metten. Ket nagbalin ako nakatulong da Sir Rodel manong. Ket dinamag pa ni Sir Rodel kaniyak manong nemi no awan ti komunikasyon mi. Awan ko nakmet. Sana yung baga nga saan ka nung rumbeng nga guraeg ti amak. Ta amak tulad ta. Nga jak iramraman ni nanang ko. Ay nga manong nemi nga dinamag ko. No apay nga agarasukat iti katulong da. Ibaga na manong nemi nga da kanu da kitay itaray da. Uno saan ka napidpidot na ket ikatenda, uno saan ket adara kitay saan nga pintas ti trabaho na isong ikatenda. Sana kinuna manong naming nga siya kanupay laing ti kaimasan ti luto, siya kanupay laing ti kapintasan ti panaglaba, ken panagdalus manong naming. Aging ka nga naibagak kang kuha na manong naming nga. Sir, amangan met no digiti daduma akatulong yo, ket nagikat da gapot ta aradapen yo. Sa aming nga aramid dayta. Sorry sir, naibagak met ti kasta. Sorry talaga sir. Ket ore ko la imparintumeng iti sangwanan na manong nemi iti nagpanagsuri kang kuana. Madamdama pa'y inigkanan natin sumbangin nga abagak ket imbagahan nga tumaktera. Intuloy ko laeng manong nemi tinagsuri kang kuana aging ka nga napaara ko pakpayin kang kuana. Naladawen idi malagip ko nga san nga rumbeng nga rakupet. Ket dito'y manong nemi nga naamuak nga siyak gayam ti bagbagana nga nakariknaan nan iti ayat. Nga naibagak metten kang kuana nga isu ti bagbagak nga krasko manong nemi. Tingkay nangigan pagayam ket sumagmanulay nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam tayong MADEL iti Ilocos Norte. Nga ti pagkasalitaan na kiniso tinapili nga best letter of the second week. Iti bulan ti Oktubre, iti agtultulong nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babaen ka ni Reynaldo Ray Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kendi programa tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong yu anemi datoy Nemi Ruiz, host iti lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ket intay tumamuan no apay nangabak datoy pagkasalitaan ni MADEL. Nakto istoryan kada kayo ti tuloy na. Haya, noon at si marunong na pasamak. Imantas data, papagayam, kahit may ipakamo, nga dato'y dramang yung kanang ganitay, ti papel nga MADEL, kat ni Mami Merlin Pascual Ruiz, ti papel nga Rodel, tinumutibiyang ni Manong yung Nemi Ruiz. Nukas pagkarikat na madamaking agbibuya, ka dato'y video, dito page, di paring nga Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award, i-share yo, ket no saan kayo pa nga nagpalo iti page ni Paring Ray, pakipalo. Ket no itinto YouTube channel ni Paring Ray nga i-upload dito ket mabuya yo, i-share yo, ken kasama ti i-like yo, kaya nag-subscribe kayo kuma iti Reynaldo Ray Fiesta SENTENSIADOR Award YouTube channel ni Paring Ray. Kahit kung ipalagi papagayam, sakbeng intay ito
ibasa wano istorya ti pakabuklan ti pakasaritaan ni Madel. Dagiti agkakadakkel nga premyo gabuta duwalaengen nga grand finalist ti urayan tayo para iti 10th grand finalist ken 11th grand finalist October ken November nga winners. 50,000 pesos ti awaten ti grand winner. First runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, third runner-up 10,000 pesos, ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Imagine, nagdadak ka na niya. Kahit kastoy tituloy iti istorya ni pagayam ti nga Madel. Kanay nga nabii nga naagkan ni Rodel ni Madel adan napasamak kadakwada iti lukudan ti amin. Ti amo idi ni Madel ket pagang angawan laeng ni Rodel adda pa nagduwa-duwa na. Nga maikat deta nga pa nagduwa-duwa na idi ta kunana nga pagbasahan na isuna. Adda digiti gundaway nga sila malagip ni Madel ti panang maltrato saan nga napintas nga trato ni tatang na kadakwada kay ni manang nang Mabel nga nilang tinauna dalang kabsat nga ni Maan iti pagpaboran na tada dyan nga rot kayat na nga napintas ti inauna nga anak na inauna nga kabsat da tapno makiasawan tutbak nang ket pakairanudan to ti amada. Hindi nalpasan ti high school ni Mabel nagtalawan kastamatan kini Madel. Ket tinabati nilang Maan na takano idan iti third year college idi agsikog naganak abalasang. Ket tambayagan ang awan ti komunikasyon da. Iso nga kuna ni Rodel nga saan narumpeng guraan dagiti da Mabel ken ni Madel ti amada kastamatan nga di ramraman ti nada. Iso nga sagkabay nga di nga naggraduar ni Madel iti college napanda binisita dagitoy. Ket ditoy nga namanda nga masakit ni nanang da. Iso nga ni Rodel mismo tinangi kalikagom nga may ospital ti ina ni Madel. Nagpakpakawan meten, tatang nakadakwada, ket pinakawan da iso na. Aging ka nga gabuta ni Mabel, ni Madel, iti napintas ti biyag na, gabuta nakapag-graduar, ket nakapag-trabaho, ket siyempre, tinulungan na digiti kakabsat na ni Mabel, pinagadal naman, kastamatan kinimaan, intuloy naman nagbasa, aging nga amin-amin dan nga talungan kakabsat, napintasan ti biyag na. Gapo titulong ni Madel nga iso iti inaudi. Ket siyempre, sulsulnitan mo ni tatang da at nagkurkurangan na kadakwada na anayasan nga napintas ti biyagda. Ito nga rod, papagayam. Ti pagkabuklan, ti pagkasaritaan ni Madel iti Ilocos Norte, iso nga napili nga best letter of the second week iti bulan ti Oktubre. Itagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta SENTENSIADOR Award Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kablawan tayo man, di kita ikang kanayon nga aglalike, ag-share, agbuibuya kada ito yung page ni Paring Ray kaya dito YouTube na. Gas kada thank you kada Erlinda Panti Rosete de California, Norelin Perdido Tamala iti Bahrain, Erlinda Estabilio iti Hawaii, Novelin Ramos iti Palm Spring California, Josbin Stango, Fera Gucos Bacani iti Manila, Belia Pimentel, Muna Lisa Akuba iti Taiwan, Heherson Kabugaw iti Nueva Ecija, Tina Paharit iti Canada, ni Marilyn Tamayo iti Darasdas Sulsuna, ni Kim Pubita, ni Paulina Balwalwa Bautista ti Waipa, Hawaii, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. ti Hawaii, Lina Villanueva iti Hawaii, ni Adelina Lakbungan, Bobby Palada, ni Sylvia Lista iti California, Ernest Buduan iti Hawaii, kastamatan ni Estrella Haduka iti Eva Beach iti Hawaii.
Papagay mi, thank you pa nagbuya. Salamat, nagkikita tayo tumanin. Ti sabalin tumanin nga video nga may upload dito page kan YouTube channel ni Paring Ray. Thank you for watching.